Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга спорт дыбарыаһа тэриллибитэ 15 сылын бэлиэтээтэ. Дыбарыаска дьон-сэргэ, оҕо-аймах спордунан утумнаахтык эрчиллэр. 2000 сыллаахтан саҕалаан спорт дыбарыаһа өрөбүлэ суох үлэлиир тэрилтэнэн биллэр, сылга барыта аҕыһын улахан күрэхтэһии ыытыллар. Мантан бэлиэ тэрээһиннэринэн учууталлар учууталлара Дмитрий Гуляев кэриэһигэр ананар Покровскай куорат тэрилтэлэрин спартакиадата буолар. Күрэхтэһии быйыл иккис төгүлүн ыытыллыбыта, манна сүүрбэкки тэрилтэттэн балтараа тыһыынча киһи кыттыбыта. Спорт дыбарыһыгар 35 киһи үлэлиир, сүрүн специалистарынан спорт инструктордара, тренердэр буолаллар. 2008 сылтан дириэктэринэн Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка туйгуна Олег Иванов таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олорор. 15 сыл иһи анараа өттүгэр биһи хайдах этибитий, республика хайдах этэй, улуус Покровскай хайдах этэй, кимнээх биһиги ол бириэмэҕэ бааллар этэй, биһи таспытыгар биһигини кытта бииргэ. Ол иһин биһи уопсай мунньахпытыгар коллектив быһаарыытынан бу 15 сылы бэлиэтиэххэ диэн урукку убайдарбытын, аатырбыт спортсменнарбытын үйэтитээрибит кыра музей курдук бу күҥҥэ аһыахтаахпыт.